Nah kene. Biarlah. Ada mau kirim ke siapa ya? Ya kirim ke. Hah? Nama sendiri emangnya apa? Apa sih? Lah kok mau kirim ke ini apa emangnya? Yang ngirim ke ki sapa? Lagi yang ada ki. Di video Pak kira. Wes. Nah, telek apa? Warnanya apa? Apa? Nah, awak nak kakak ni telur kok ya?